So kapé réngama, About Meru YouTube channel sokké appíng kumrígsudung. Sodiya tokké Duborí bodung, gelang video kané takam réngama, ngoluk ngo dung silo Gogamukh sé, okkum idun émmílo anupé karate school ko kulidung, ké dung silo, agom ékkém nolum kinmonam légangé sopé gíto. Odokké video dém start madapé no viewers kídí please like, comment, share and subscribe pando mikpan sokang ngolu video sém start bomlapé. Odokké supak ngolu karate master dém sin ajjoko luposupoyé, bíkké dok agom kídí dém kinpolai. Odokké séna ngoluké baboi pé idak, bíkké aminé Rajkumar Medok, odokké baboi mata poyé supak, karate sok doying ajjoko lubite, odokké kapé kapé doying kídí dé supak. Kumpasudung, Babul Medok channel sém, silo sé ngoluk karate sém, Gogamukh Karate Academy ngoluk practice nam sém cover up nam légapé nokkelopé bajerungko ngoluk Gogamukh Karate Academy lokké ayang séko asé líkdung. Nok channel sok joriya ngo sémpépak lupé madung. Ngolu karate sém already 2014 lobo establish ika. Dokké 6-7 bosor ko karate sé ngoluké Gogamukh, Dhemaji district araso yogla dungkui kisuman member ké deactive nam légapé. Do, ngo actually Arunachal lo black belt third dan olung langka, olung ikisuka. To keso ngo glen nangkula Dhemaji district sém karate aiyop players kadung dekko, kintu aiyop gígabona igabona kamala ngo Gogamukh so karate academy sém ngo anupé, Ganesh pakolo anyiko bidungkubo. Ngo anupé so kulitungku. Oke, New Year offer. Ngo free admission ko sin biladung. 20 season student légapé ngo seat ko bitungai, odo pak 22 ko students pang ngoluk already admission itobong. Oke aru ngo 20 student ko mane aru íying anyi kopé aru players. Ngoluk sékoi sékoi jodi interested dumílo, aru free pé so admission ilai émna ngo nok channel sok joriyo ngo lupa bidung. Oke, sirf not only Gogamukh, odokké aspas sokké okolai, Rui lokké sékoi interest mílo, so join lai. Oke, ngoluk karate émyémílo, karate okkono émyémílo, mainly karate dé martial art ngoluk Japan lokké gídung. Karate sém popolo. Actually, karate émyémílo supak sin kisuman misunderstanding hoi ase. Karate sém mane ni paman gamman sunama, ada aima pui dak, bodmas dak émna madak, kintu karate sé supak karate aru agot dok karate bahut difference. Karate sé supak bahut discipline eta sports, ngoluk sok joriyo ngolu Olympic national level lopé ngolu karate sokké gíladak. Ngolu longko Dhemaji district championship already ngolu Mori camp to ika. Patika, ngolu Gogamukh Karate Academy lokké. Anupé lonyi longmo ikisudagom ngolu 13 tangko medal lato. Bulu already inter zonal lo, inter district ngoluk championship ko iye, odo sin already select hoi ase. Odok bolo select mílo aku state championship lo select iye. State championship do Guwahati bo iye, odo select mílo aku ngolu national légapé bulu qualify iye. Oke, karate émyémílo supak ngoluké mainly oko okodém parang émyémílo karate dé fitness, ngoluké physical fitness kadung. Odokké kisuman tíné doné kídí sin karate so involve la dungkumílo, odokké sin tínam donam kídím mapak dungku. Odokké next ngoluké self control, self discipline, pura ngoluké lo karate lo kabek dung. Émpila sékoi supak sin jodi sísané ko konang dumílo, interest né kídí so Gogamukh Karate Academy so join na practice ko ilai. Ngolu Gogamukh Girls High School so ngolu lotta so ngolu practice ém iladung. Odokké lupénam dé dobono. Dobono. Odokké nolu screen dé number anyiko kabek dupé, odokké number dok phone gela nolu kangkanopé luposulai. Doying appídém nolu video so bujito mamílo phone number dok phone gela bulum kangkanopé tatpasulai, kapé kapé doying kídí dé. Odokké nolu kabegai dupé aro description box bésin nolum doying kídí dém alla lébitak, bujiman kídí dé bolok sin kanggel pori gela nolu bujilai aro kinpénam dumílo phone na contact la tattoka. Odokké silok video sém bajarung karai moge mabong, silok video sém sokong kolok kala poibo. Lékon video doríksulangkubopé, bye bye, tata. Yeah.